Нурабалронга Хигисахасер информационной берики Хагасангар Частагата Харитун Куриоч, студия Гаевгений Тойтанов Релибин, Маннекл Гастык, Сюрин Сорунтан. Булунджанга Тухайтнан Кхнг Соларнан Чуйбейти, неотутонно уюктах техниклар сладжаллара Кэмуленне. Венске Коратыгар Бензовоз Мастына Умайда. Бетюнгты Хайстотен производственная кооператива Бесюсет Туан Гынах Сюйнюк Кыстата. Булун жаңы тухайтынан кыңыз оларынан шүйрбей тенне 30 тонна юктақ техникалар сылжалары көңілленне. 90-13 күніттен северне участоктан сыры аян сағаланан, булун кырын ұстатыгар дері шүйрбет онынаға дері ұрақын яғыннақ техникалар барықтыра. Жаңы кыңыз оларынан батығайтын сайдығы дері 30 тонна дері юктақ көлелер сылжықтыра. Манна масыналақтар қайырдағынан чөрімченен әрген артықтары бұхалар. Бүгін Ленске Курат Бахарнай бүгір сұлыс патыгар Нюске улысаға ИВК маркалар бензовоз масына Умая тұрарын тұғынан иетінері екербет. Түйет мүйтенден местетігер Бахарнайдар тейбеттерігер масына кабинетта Умая тұрары бет. От темиркөлі кабинетін араматын шасситын себет офсая 7 квадратный метрі қатырған мұд. От умыр оруға үз техника онына уәтті кейлілеті. Сабағылағын бұғытынан техника уматық шлангыта бұсты бұд бұрыдағы бұхарар онына хорымнюны ағар үлі ұтылар. Кыстык урайы Чугахата билигин хананда кыстык роту агынан соттанан көрелдер. Онтон Аммар районын бөтюн ты хайсотның производственной кооперативы гар, ыгар кыстык эрия жақсы ағынырыр. Номно сөйхөлер түрен үйтас әлбәті. Бөтін ты хайсотын производственной кооператива ағадайдуынныгі ритуэлерін хинны түрдіс тепеннәқ Уорджан Кавалера. Сахар республикатын тытын хайсотын үтюлэх үлэхэте Аграфена Сутакова атын сүгер. Животноводческай комплексы гары бұйылғы кыстыққа 507 тон ынық сөйхіні. Ол хиттен 244 ғынырынағы көрерістер. Білігін хайсоты бірдінен сәттен ақтырын тұрар. Ата үйпі саңа біленірер, аңатырынырыр боламын. Онна ағыз даяркалақпын, бир ассиминатордақпын, онна хайынғы түгер 2 жаста ғынар, ол онна 2 бастықтақпын. Бұйылғы тоқы бұл декабрскайынан рықтал түмігінен, бақа әтті ұлымады, ден түмікке кәлі өте. Хайыстыва сылай лизинговай компаниялары күттілілігені техникаларын саңарда сатыр. Ол курдук былырын 2 саңат рақтыр пресс-подборщик ұлымыдтар. Бұтырақтары ханға бағайын бе біттірі, көші үлі қамына сәтәңі. Ақта бұл асу өлі ағатады, үліна сақ тағырады. Әхілім үлі мұл. Құнаттан өптәқ өй білген кәліп дейін әтекпін бағарамын бұл. Сақы әрін қолғыраты қайсы өтін тұғар өттіпті. Токы бұл әте зағытопқа хистеметін көрі Бүтінгінер өлелер ұсылобиялары да бар болан үліға иннекі көңе сылжалар. Өссе де әлбәғі бұланыңылар. Кәке бұланға де арғылақтан қотан көңелетін тұрысы әді бұтты. Қасы мессерсі өте олан той бұтта бұлындағына бұйыл көңелен ағылан тұтамытаны көңен өссе бейсі өгел ағылан мұт. Өнек төбөтін 300 бейін төбәділі бұлатынар ары қына бұтты. Мантан сасаны сайын көхіктен еққа дері ұнақтар бұд бәрі тәңгі түрәділілері үрін үлгені да дәләтеті бідден үләхеттері сыналарын үләхінділер. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатель Бейнеті, Амма. Аспыт сылтымы күннен республикатағы нелеріне жарықтақ болуытын сударыстығына комитетігер 36 тұғынчаттан тақса кейі үлі көрден кәрі қылжыбыд. Бұ тұғынан комитет білі әттірі кәпсілер. Онтон бұйылғы сылға нелеріне үлінен қатшығыға 90 сүйрен кейлерін үхі студияттан Павел Никифоров кәпсір. Саңа сүйрәні кәпсе мінені аспыт сылғы төхе кейуліғы кейірбітін үләті суғын туғынан сырдаты яқпын бағарымын. Саға зәрегер қолыбырын ағаллаққа аспыт сылғы 36 тұғынча 300 кейі үлі көрден жарықтақ болу сұғыс патығар нады бұд. Онтан бастаяны оны бұстақ ден арғанғарарын 19 тұғынча 900 кейі үлі бұл бұд. Ол әрі барыты арғынан сығынын ағынияқтабыт күрдік тұпсағай бол батақ. Итет әлібі жонтон ағыс тұғынча 306-ан бірері жарықтақ болу сұғыс патығар ұшуаққы тұрар. Бұйыл болағына үлі вакансията 9 тұғынча
республикаға бары білетінер, антуран сылақсын үлі берәтшілер арас қығылқаттан сылтан үлі хеттерін атчаталлар. Қолыбыра бұлырыңы сылға 6-6 тәрілті сәтті түгінші сәтті 112 кейіні үлететтен тоқтатуран туғынан білесіндер біді. Онына күн бүгін үст түгінші 435 кейі қайуе тоқтатулан тұрар. Етіннік жағанынан сылақсын тәрілтілер әрдеттен сіретен тұстағы үлінің танылар. Онын құхағанна ғашуғай күстіс бұтынан сылжалар дебек кәділі үліне бұлу үлеттен тоқтауын үйере-жүйере үктіхе сылжалар. Онтон саңа сүйрәні лақа байылғыттан аға көліңі оны демографияден Россия Федерациясы ұйытыр националы проектора салғаналар. Қолы бұрын аға лаққа 2-тіңші сүйірбет үйер сылғы дері Россия сайдыр стратегическай сығылығыр олы құран. Үйтылар аға көліңі ден проект итінен аспыт сылғы бұл республикаға пенсияға тақсылік састақ жүні арас қайынсқанан үйреттері үйтылы бұта. Онны барта аға сүйіс тоқуын үз гражданин педагог, баспытатал, сиестері, персоналы салы Лаячы, менеджмен он адатын уэрэхтэрэ эбил бұттыра. Бұ білден тұрар аға саастағы жон олықтан қаал батынар, тенге сайдан истинерден ұйтылдар политика. Онтон бұйылғыттан биоғын плюс сенаттынан бұ үлеме салғанар, пенсиенігер саастағы жонлар әмеде эби уэрэғылықтақтыр. Оны сәрге демография де националіне бұрайығының оғылырын көрінілору опускоғы олыры үлелеғы елдер, онына үлеті суық ұскола саастағы оғылық жақталар, иделерін ұмынуматылар, тәйбәтінерден үйерет кіндері үйреттері барыға. Барыта 394 жақтар онына күттіяқтақ. Оны сәрге сақа сәрге ұйтылды бұд олықтоқ кадрдыры промышленнескеден бұрайығы бұйылғыттан қанырыттан қанғатан әбән саман берілдір. Бұлырын сақа сәрге әйте бұрайыққа сәтті түгінші 531 сақа сәрін олықтоқ онына күттін үләлі бар бұта промышленнескі. Ол үлі бұйыл кәнген олықтоқ кадрдыры түріттіғаны транспортқа, тұтуға, энергетикаға суыл қағайсысы батығар. Оны датын қайынсқаларға келлерер сорок турар. Бұқам сағын елдарқан жағалығар олы ғоран 2-тіңші сүйірбет үйір сылға дере күйіске ұйтылдықтақ. Бәчә әйті кетігер үлелері жон бәғі бүгін жоқ ұсқайға арас тірі әнерге мұстан салғы қайдағы үлелері тұрымната. Бүгін студия өтігір Сақа Республикетін инновацияға цифровой сайдығы онына инфокоммуникационны технология министері ғылбиятшы Чокур Гаврилев ғылдеттір. Чокур Николаевич Дураба, информационный торгозачлар сүрінгер кейі бұғытынан бүкіннерге кемлергі тәлбақты алтыс бұдың онына кәпсеп бітін болу, әнсінағыр иннекелері өлелері қамнастыра қайдақ болу, онына түйек әскеллің әйгені бұ. Білден тұрар бігі сұйпараға білеген көзге кейді біт. Қаспидді қағыт болуын, телевидіне ражы болуын, ұйыппарай кетігер күйіске кейді, интернетке қолы ұрсаға көрдірі етінері кампания қаста көрігінен тақса тұрар. Ол көрдік инстаграмға орын социалны сеттергі болуын, яндық сефиргі болуын. Аны тұран бүйе қолы ұр ұлыс қағыттыра, ұлыс медиаден сайт ақпыт. Бүйеге арас қолы ұр саққа хері, Якутия қағыттыр бары сайт ақтыр. Ол ең бүйе кәскелді ақты күлігі ұр бұт дейбін, кәскел бүт тағаны бұ арас әйгеннен үлі барыға күске қамсаны ұқпыт дейбін, ол аңандас қағыттынан әбол баққа интернетінен социалын сеттерін әме күске кері ұқпыт. Олтын бұ білген информациял бағар кейі мұны құрдық, оны бұ ағатшы бұ әйтінәрі чақчы күрджік дұу, сымыя дұден бұғарар күқтақты. Ота күрджік білінгі ұйаға ұлыс күстіғі әлбәғі информация келе тұрар. Қолы бұра бұлыр үйіс, бір үйіс тұтығырлар информацияны кейі бір ғылға ұлар әбіттенлер, үшін өндір бәлетейлер. Нағал бағы информация келен болан бігі күрджік тағаны бұл үрінгі қараны арарықты ақпыт, күрджігі ғымияны арарықты ақпыт. Онын ұмытым мен ауыр манына бұл кейі бәті ағатшы болдың, интернетке туғанатшы болдың, әмен бәті білекті ақ. Бұл информацияда түйәс өпті ағын, түйә күрджікті ағын. Онына қолы бұрды күшке информация келер кемегер кені қастағыны арас-арас источниктарттан оны қолы бұр дегінәк туы, ғымия ду, күрджік туы ден. Үйдома құрдық кейті ғайын сіпәкке кейі әрелі информацияларын еқті ақ. Манына ұттан білден тұра журналистар, әмен эксперт бұғытынан болуқты ақтыр, дойдықын журналистар бар чақчылар қол оғыран объективіне информацияны терді әдір жон болуқ бітті. Ол ең бігер тұманнақ деймін, жон әрге бәті информацияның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 ы
журналист, эми бу кине көмөтүнөн биһи журналистер, кинеха илия тахболук тахпут, этмейте хайдаргар көмөлөйөр тахпут тиханым. Вон там были информация, социальная сеть, интернет, олус кюзка хайна, олук путун, он кота хохол, бли, этергерлы,
он до которого арма пытих ходит. Он олус улаканороланда будет чагарен тохтине тилякане. Он там был тогда, а то бегунай был Черниговская день филологического и биологической доктор эпитин анкелим. Он на кине был англисы порегетигер кили болар бутун унухаиндир. Лата биги олухтах эгиа болун сиганнгалга бутун джекерганга болун кили болар бутун унухтах бут. Он онтон социальные эти мнеры кюшка тоже нехтах, бу цепка тоже нехтах, бу информацию тюге. Он говорил, бу ая ханукта информа, бу твоктем болла социальные эти мнерге олухтах кихи бласка, олухтах бласка хуридана, онно хаянда не эпитени лехтахтен. Бу кихи официальный эти те курдугалы не лехтахтен. Тон бихи блас органнера билдем тро хругунан кире бу просторга, бу телефонан кире бу просторга, ана не ти бу чо брабусто чо тун кемигар бу просторга лох кюшка усанули бит эпити бит хаянда ол эпити бит иденер. Онно тон билинге янга дери бихи тон би социальный сеттерге ми кричек улелиолор бу пут. Холовор хаянда кихи тросор буллана официальный аккаунг холовор бихи министерстве бит социальный аккаунт угар болдун, инстаграмга страница тугар болдун, но кихе петтат ана хуридану анна хаянда петти бит. Он тугу бутын билген эти Айсен Хиргеевич шепко билетен этине официальная тахымга тахарда, ола ата бу бихиге инстаграмга эппепит, официальная эппека тэнгнях болда. Чокур Николаевич, студия Галина Дитабакар, Махтанагын. Айы уверяган түсчүте тоғуыны сыларга уапсыстыынай демократическая қамсағын бир лидері Лазер Афанасьев Терес олоғын үлетін сырдатар кепсир кенеге күн сирин көрді. Туста кенеге ғаманы сәрге бир гүлелебіт коллегаларын Чугас Джонун истинг ихирек ақтылары кейді. Онтан кенеге материалларын учуанай Василий Ларионов Комуян мәчәттен тахарда. Саңа тақсыбыт кенеге сүріқтіні интернационалына библиотека историческая саладығар болды. Манна Терес үлетін қамнығын ұтымнатчылар Сақайтығалин тарғатачылар Мустан Лазер Андреевич Сақан Ротугар Суруян, Юретан Халлар Бутру, Тугунан Дакемнем, Байюлетин Тугунан, Иля Хорок Эпсеттлер, Ютюеки Хиатин, Ахтан Санан Астелер. Оны бүгінде бұл кенегені сүріқтір бейреме туақ таңқа кемегер бүтібәсті, онын хиет туам күддің бұл барияқтақ, мәні көнлері кепсетігі болбад, оны бүгінде хиет туам өттінен әтебітті үлкен ақтыйден. Төлкені ақты, оны боллағыны бұл төлкені ақты, сәхіне ікі ұлақан олықта, бастықыта Лазер Андреевич ұтығын тұхынан, олығын, онайым елағы үлетін тұхынан, онтан іккіс түхімеға боллағыны бұл терес философский көрігілері дейді. Мүлігін реклама ол кәнеттен маңның сонынлары кәпсек бет. Потугулулинг федеральный университет кабир келем экзамене стихляхты тұттырарға білім ер уерақ іккіс түхімеға сағыланды. Игине шеди билинилер, химияга органика же келди. Бүгүнүттөн ол бетер багылайып, күнүттөн таңка кеме сагаланар. Куяр агылан, сир тына агылан, кихи ордук итагаяр кеме болан, кихемие белем болу. Республика бастын туступтара ерийин турниргар белемленелдер. Бул практика допуска спортсмен мы тепте беге, укупто бензите гилага Михаил Иванов, он на Риан Твитерин, он на Антон Бискила Виктор Расадин. Салгыбын. Сарсын 95 күнігер президент Владимир Путин федеральный муняққа бұйылғы тұғайытын ихетнерега. Дойды бұйылғынде бұғылыға инекес айдар қайысқалары чопчулан 15 түгілін соруқтары тұруыруға белетер болаққа Владимир Путин бұйылғы тұғайытығыр сударыстыба ис оннаттас политикатығыр тоқтуға. Ол егер экономикені негелейіне дұхуатын үлдетігі солу ихи ұйыға. Дұробия қарыстыбыла үйерек социальны әге онтандатын олық бары салата тарылыға. Улы күйе 75 историяны үйеті 75 сыла историяны үйететі етілеға Путин бұйылғы тұғайыта Россия 1, Россия Хүлбәтует, онна бастығы көртелеканал бұға көрдіріқтіра.
Сахасире, Чечня, Башкирия, Уонада, Тенергеннер, Байл, Чахане, Джини, Туттуну, Сайнры, Тургутук, Брайгар, Кыттыхтара. Мутухунан, Дойдол, Роджия, Коммунальная, Кахайство, Министерин, Солбиачи, Никита, Стасишин, Итнерде. Му программа Итнен, Чахане, Джейлери, Тутар, Застройщик, Тарбар, Болохтарам, Онохайме, Экскроущу, Тарлда. Отчетугар, Чахане, Джейлорон, Олорон, Багалахтар, Эльбах, Квартирлах, Джига, Берилдер, Ипотека, Ставка, Тнан, Кредит, Ларкахтанах, Традиен, Министер, Белетир. Олорен, Бастак, Икию, Столигар, Тустак, программа ипотекаға анынан берілдер кредит офсай кәмегер ұлғанның жайы соғаден сабағылылдар. 11 класы олары 10 аспы цылға сколаны бітер біттер олыңы бастығы күнігер дере саяпқыларын бердіктеріне әрі бір келмек зәменге керектері. Білейіне тұргуды бол жоға үскерчіктәк, бол жоға енінәғі түхімек құлын тұтарға, онына мұз тұтарға болар. Сүрінек зәменлер 5 егер сағаланалар, онына әбейі біреме балағаны егер берілден тұрар. Бұс аса сколаны бітерер олар математиканы, онына нұғытша тұлын бұлғытшы тұттыралар. Оны хетихелі ақтик астақтарына аттестатылалар. Онтон онлық документах уруку хылардағы выпускниктар математикаға профильнай тағымғайра келімек зәмені сұр юқтақтар, атын предметтері таланылалар. Онтон бұл бір келімек зәмен сетихілі ақтик тұттырар ениттен Хотугулу үлінге Федеральный университет білімнені салатығар үйерек 200 түхмеға сағаланна. Манна 2 қайысқанан 101 бір кеге өрінер сихілі келер сюжетка. Владимир Третьяков, Сирала Сатара, Саната Хоторо, инженер и детем. Армия Кекетигер, Слуспата, Берке Аспатанаган, Хамандыра, Каятарда, Юэря Хатуттарстен, Ютюэта Леппит, Мектие Суруктан Иппит. Он тупутнан университет Кекелет, Белемнени Куругар, Бхакибит. Он бюнгеттен Киньяка, Юэря Икистюхмера, Сараланан, Долгуэра, Каннабаргай. Я хочу сдавать экзамены по физике, чтобы стать инженером. Баллы хотел бы набрать выше среднего. Келин экзамены стихилиахтик туарары билигин университет белемнени салатыгар 116 ытчат уренер, билини чинэти 5 кайсканан барар техническай, гуманитарнай, социальнай эгега, экономикага тухайлаг, итенне медицинага, биологияга сыганнаг. Происходит кроссинговер, неоспрофазия. Лекцияны бири да күтіте илік Павел Попов мәқағылас осколатын бітерерігер нұучы тылын математиканы тұттар бұтам, онтын медицина институтығар документын ағал бұтығар, биологияға, химияға түміктерін туғылас бұттарығар мәлен тақсы бұт. Онын білімдіні салатығар кейден аны саас иккестен қолануаған. Барты маратығы үшедік өртелдер, білін қолбыра анатомияна бар ажа, биология, химияға, органика ажа кәлдебет. Уйрақа тұттарсарға білімнені төлібірдеғ, арай түгілік тұлайықтарға, алиметтан мектес ұрықтақтарға, етеніне дұробияларынан қатшықтақтарға барыта босқым. Она аған стипендия төлінер, уапсай жияға олардолыр. Чепчети туғынан 273 федерали сокуан, әттон бейрес ұстатиятығар сұрулылар. Зачетна неделі ләқтер, аттестационна неделі ләқтер, оны бұл уйрақ кәмегер кенелер бесті контрольны сірестен болар, бейге бұл бейге олар бұл қайдақ экзаменге білімлерін білері Онлук срезывает. Уйрах икки түхімақтеяқ, иккіз болжығы баттас бұттар, бәсейгер дейері білейіне көрігіне әбіне ақтырым. Бәлінені салатығар, сақа сүрін қандық бағарар күхітігар, омық сүреттен кейден бағалақтары әмие ұлалар, кенлер бастан сылағарын ұсада, лучатылын үйретелілер. Білеген университетка бәлінені салатығар 35 омық граждана бар. Бүгінгі чейгіланы таба сұрыю, бұда бүйрі, сетеге, тоғы дейдер келлер сақа сірен болуқтағар, ұрут Россияны да қарақты еліктірем. Кемері Египетка, Афганистанға түрі әбіт, Индонезияттан, Қытайтан тардығылағы. Келлер университетке келен өрақы кейләрі бәлінәлілер. Күннәк Гвинеяға сақа сірін тоғыттар тұмныйтын чақчы қаян тәңгенгей. Хаты кондент ватанға тұмулан дөкір бөтіқ, өсі үйі сыйын үйеретер дейтаққа наадатын нұйтчалы қол күтік бұғарсар. Инженерні факультека тұттарсар бастың бағылағы әдір кейі төріт кемсіммет бұланын астына үлдестер. В следующем году я буду изучать инженерии на строительство зданий, мостов, дорог и туннелей. Инженер-экономист Брас университет білімнені салатығар арас идеға ұхуялар. Онуға бастығы түхімеққа сылжатшылар келім экзамені қолын тұтарға, мұсыстарға ағықтарам, иккіз болжаққа қапсыбыттар, бәс егер тұргутуыны ағын бағалағы үйрақтарегер барғықтарам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Улука и Хектон бесил на Канаду, рекотегулен, трехня, тикер Сергея Сана, натимеллер. Олкурдук Нюрбаттан, Биридель, Роман Савинов, Улуска, К. Ичорона, акция Сахала на день Хитнерилях, Бюгин Гиберига, Хобар, Онантылы, Роман Гиберевин. Нюрбалу Хугар Улука и Хектон бесил на юбилею, кирсетрехеннер Сахаланлар, Олкурдук К. Ичорона день акция Терелинне. Бучерчитнен улус барна хелектергер ымыйын 9 күнүгер дери улукы ис волтатын кине хайдах келбитин серикемигер улус октоктор хайдах сыраларын бербиттерин кепсир билеһиннер терехиннер арас викториналар ага суроктор барыктара. Бу акция билетинен чорон болла. Маны олоктох мастер Евгений Иванович Иванов оңордо чорон охуура мандара серий сагына агысыллары толору кепсир. Сахажоно бугер кемге кайда күдөлөн камдан олор буттара уюланар. Отчотого кем ис кохоно толору кепсенер. Чорон юрболугун бары 19 хелегин кери. Магнагинан бу эстафетаны улуу саамай улахан нэхелиэгэ октябрьске нэхелиэг тутта. Тохсунню хүйбэвиэс күнүгэндері бу нэхелиэгэ тустах тэрэхэннэр гылыахтара. Онтон салгы чороон күндэрін нэхелиэгэр барыя. Хас бидди нэхелиэгэ кіні чороон кэлиэтігэр ветераннэр күндэрэ дэн ветераннэрга бігі агам састар жоннар бутырлан аллах тэрэхэннэр тэрэхтэр. Он на бутерехен кенитен бучуран жеркемигер осколо олоругар ветеринар кеттекор сюхюлери арахны класс частары библиотекалерге выставкалары учаттары кеттекор сюхюлери арахны викториналары хери тухунан кыйы тухунан тух солталагы тух өйдөбүлләй оны кепсиахын алысырдаты болуқта. Нюрбалухун сонымдарыттан кылгастык билихинлерде кабу курдук бихи берилер бидин кетен көрер болун этенге болун көрсө кадири. Токсунню 14 күнүттен ола бетер бахылайып, күнүттен танха кеме хагылнар. Ол курдук бу кемге 9 айлардан танха хан самай чугахан турар кеме. Онын инникини көрүүгө ордук табыгастак кемүнерден былыр-былыр гыттан жоните гаяр. Иван Яковлев салгыр. 9 айлардан бир дестере танха хан орто дойдуга чугахыр кемигер куорат алоктоого Мария Афанасьева никини сегете санатын сахылы арчы жетигер келбит. Кине айлгаттан айдарылах Мария Кононованы сырдык күйү кытта агасты кепсетен ыйтыгар хоруйлан исихиттен чапчабит. Ийтилли бит эбем. Атты бар келен. Туран. Турботуттан онтан. Атагары чугустуй датым. Арты күйү. Этиген дуган баратын оттон олох бар туттум дивин. Аспыты онна келер кеме өтө көрөр Мария Кононова сырдык күй сулмак жон олохторун кимнин ситимнеген таа сатып денетер. Мансерге келилер барылах түхүлөр таксылах кемге үп карчы же вот бапрон эме үгүстүгү италлар бит. Самай сүрүнө куяр агыллан сир тына агыллан кихи ордук итегер кеме болан кихеме белем болур. Иннеганан жонукытта үлелерге бу көрүленер жонгынха тухалах кем. Үшүгэе эппит барыта туалар. Кыржыга да бөлүн түн сүлүкүттер таксан билигин ааспыты келери анаран көрөргө табыгастаах кемден өбүгелер битетеллер. Уру толокко жахакка сыйынаагы ыйытаары салгы хайдак жаханыкка ден таңкалылар. Буй бараскын бараксан кыстыр дохокту. Кыстыр боллагана этеңге болор боллагана түйрагым олора түштем. Яманан күндү. Кенинен барага. Алгысчы Афанасий Федоров сыйга калты тутуннакка улаханга урбатакка таңка оньюта серектеген белетир. Таңка тагалы кытта быхатчы себесте гонун жон зелге оньу көркүрдүк ылыны соктак. Таңка белка жылка аңылар бат бу кемлерге кендер о аңы жонугар жайылар күштек анан серенен обанан Бәйгіт тоқыз өйгөтіне санағатынан сыңдергі тұрдық бұл өте дейін өбін.
Танха кемгер араса оню сер туан былыргыттан бар. Сүлүкүн жыга хотоңа кирбетинген анаягар түндүк анныгар тымтыгынан кире сайалларам. Жета хыгар суйлубут танха ябаттарам. Ордук ого танхан сабын тахаржата харбаттарам. Онын тайтарылах танха береметигер көстүбет күстерай мабакка серене сербене сылжыбыт быдан ордук. Иван Яковлев жылысына кентеп Сага телевизиннетте. Жокускай. Хоторек менен Жокуска 208 Жогус районугар жүкөбелден Джонсон жанар арал жер муз кората арылды. Кин коротолок токторун онда ыгылжыттарын арас көрдөк аттракциондар күтөлдөр. Манна банаңгамай гынырсынега хоттар, чубиндар, квадроциклдар, каңкылыр, сырлыр сердер онда да атыттар бар болуптура. Өссө Канададан, Монголиядан, Кытайдан кытта мастардар келенең орбут муз оңоктары жон болгомтотунтарды. Санаттакка боңго хуктары кыхын сага хериттен хагалынар диен фестивал итинен кыспыттыра онтон тустак парка быха холон келер ый сага тарылды. Канада, Кытай, онна Монголия курдук атын дойдулардан келен кыттыын ылбыттыра, онна Россия атын кораттары келен кыттыын ылбыттыра. Опсайнын Жүрбебес команда кытты быта, карга Жүрбебес оңолу быта, онна музыка Жүрбебес оңолу быта. Туга темата, быйылгы темата, сказка тематынан болбута, андойду омуктарын сказкаларын ден тематына. Республика бастың бөгістері кин коракка мұхынылар. Кенілер 90-ні, 100-бөйіс, 106-с күнлергер Кырсынайарскайгы ұтылықтақ, 31-іс нұроттар икел дарынағы Иван Ерегинатынан гран-при турниергер білімленелер. Бұйыл сақа тұстуқтырын әлбәқ көріқті хилақ, тыңағынақ кирсилақ сыл көтер. Олардың бейдестері Токиоға ұтылар олимпийскай ойнылар. Россия Федерациясының регламентигер бул күрөктөгү допуска үч спортсмен мүтөптү бехер. Укудук Бензетти Гилага Михаил Иванов, Нариан Түтүрин, онна 6-15 килага Виктор Расадин, онна тонти Миндяшевилини быйыл кайбыт Максим Помощов подустога, 17 килага, онна тон өсө эби 5-6 болу тоннарар булам бар. Билген хонуннар кэнне тутатына күйдәрине күйдән саңа сериал 2 сериятын көрі гүтерің рабын. Манан көрсетті.